ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ẹ̀wọ̀n tí wọ́n gbé yẹn dákẹ́ kó tún wá ṣìwí. A kì í dákẹ́ ká ṣìwí. A kì í dákẹ́ rojọ́ ńkọ́. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Wọ́n máa gbé yẹn sí ọ̀rọ̀ sọ. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ kú náà. Same thing náà ni pẹ̀lú a kì í dákẹ́ ṣìwí. Oh my God! Wow! Àsìká dákẹ́ a kì í sọ tábà dákẹ́ náà a máa sọ̀rọ̀ náà ni. Àbí ẹni àwùjọ wa ó lọ fáà náà ni bọ̀ wá. Dákẹ́ ṣìwí. Okay, a kì í dákẹ́ ṣìwí. Pé a kì í dákẹ́ káwa tún wá di ẹni tó ṣìwí. Okay. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ajẹ́ pé ẹni tó dákẹ́ ò lè ṣìsọ nìyẹn. Ẹni tó ń sọ̀rọ̀ kíákíá ló máa jẹ́ pé bóyá ó lè ṣe àṣìṣe lè wà náà rẹ̀. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ta fẹ́ mú ta fẹ́ sọ àbí? Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ẹnìyẹn mọ̀ wọn ara ẹ̀. Ọ̀rọ̀ yẹn adẹ̀ṣẹ́ dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣì sọ àbí ẹ wo òwe yẹn ó ṣe kìíní díẹ̀. Ẹni tó bá dákẹ́ wò sí sáré abá dákẹ́. Ìyẹn náà ó tẹ́rìbù díẹ̀. Ó tẹ́rìbù díẹ̀. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣìwí ká kójú wàhálà kó jẹjọ́. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. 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 Ìgbà bóyá sísọ. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Nígbà wo yóò yé mi? A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ṣìwí náà gbẹ́gẹ̀ yẹn sọ̀rọ̀ sọ. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Ó pèpè ní ẹ bá sọ̀rọ̀. A kì í dákẹ́ ṣìwí. God have mercy upon us. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Àwọn ìbéèrè yẹn lágbára ju tèmi lọ. Mo sọ fún pé mi ìgbọ́ yóò bá débẹ̀. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Bí ìta gbéyàn sí sọ. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Mi ò máa dákẹ́ tara pa dákẹ́. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Mi ò tẹ̀ wá mọ̀. Parí òwe yìí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Tó máa gbéyàn dákẹ́ kéèyàn tún wá ṣìwí yẹn mọ̀ pé a kì í dákẹ́ ká ṣìwí. Ẹni tó níròyìn kò ní sọ̀sọ̀kúsọ. Á farabalẹ̀ sọ̀rọ̀. Kò ní lè ṣìwí. God have mercy upon us. Okay, ẹ ti rẹ́rìn-ín àríntàkìtì àbí ó tó bẹ́ẹ̀ ojú bẹ́ẹ̀ lọ ṣùgbọ́n ẹ má gbàgbé wípé kò sẹ́ni tó mú nǹkan kan wá sílé ayé kò sì sí ní tá a lè mọ̀ tán a máa kẹ́kọ̀ọ́ tá a fi wọlé sùn ni. Kí wàá ní ìparí òwe yẹn? Àwọn tó ti gbìyànjú tiwọn wọ́n sọ tiwọn bá ṣe mọ̀ lè sọ sí àti bá ṣe mọ̀ sí. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Kí ni ìparí òwe yẹn? A kì í dákẹ́ ṣìwí. Kí n tó sọ parí ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá wa subscribe sí Bembeyeke comedy tẹ́ ń wò yìí ní YouTube wa. Ẹ tẹ notification bell yẹn option all. Ẹ wá share ẹ fáwọn ẹlòmíì. Ẹ jẹ́ kí n mọ̀ pé Bembeyeke comedy ó yàtọ̀ pátápátá. A kì í dákẹ́ ṣìwí. Kí ni ìparí ẹ? Ìparí rẹ̀ rèé. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í wòsàn dáràn. A kì í wòsàn dáràn. A kì í dákẹ́ ṣìwí. A kì í wòsàn dáràn. Òwe Yorùbá pé pọ̀. Ìdí ni pé tá a bá wo ìtumọ̀ òwe yẹn, a kì í dákẹ́ ṣìwí, a kì í wòsàn dáràn. Ìgbésẹ̀ wa tá a fẹ́ gbé yẹn lọ́pọ̀ ìgbà àwọn ìgbésẹ̀ wa máa ń ní ohun tó máa ń padà bí, ìyẹn ni pé ó máa ń lẹ́yìn láwọn ìgbésẹ̀ míì tó bá kù díẹ̀ káàtó. Nígbà míì sì rèé, àwọn ọ̀rọ̀ míì tá a fẹ́ sọ
ó lè jó nǹkan ni ó padà so ẹlòmíì sínú àhámọ́. Ìdí nìyẹn tó fi jẹ́ wípé Yorùbá ní a kì í dákẹ́ ṣìwé, a kì í wòsàn dáràn. Ìyẹn ni pé tá a bá jókòó ara wa jẹ́, tá a gbé àwọn ìgbésẹ̀ tó máa yọ wá níkan mú, àní kábàámẹ̀, a sì ní rí àwọn ewu tí yẹn máa ń bí tó máa ń padà mú jáde. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀, ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe, bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wà. Hàn pé ẹ ti ń wò ó, ẹ sì ti kẹ́kọ̀ọ́ bẹ́ẹ̀, wá jọ̀ọ́ ẹ subscribe sí Bembeyeke comedy tẹ̀ ń wò yẹn. Ẹ wá share fáwọn ẹlòmíì, ẹ jẹ́ kí n mọ̀ pé Bembeyeke comedy ó yàtọ̀ pátápátá. Ẹ máa share fáwọn ẹlòmíì lóní Bembeyeke. Olúwatóbilọ́ba Fásùgbà ló kọ mi. Ẹ share lóní Bembeyeke.